Assalomu alaykum, hurmatli Doni KG kanalımızın görüşçüleri, mal çarba görürmandары. Salamatsızlar. Bugün 29 Mart 2026 yıl. Çuy oblusu Sokuluk mal bazarı, koyu bazarı tatip görüştürüyoruz. Birden like basıp kanalına kattalып көріңіздер. Егер катталда көріп жатқандар болса, албетте малға қызыққандар болса, біз зорды қойбыз. Катталбай қойсаңыздар деле болот. Лайк баспай қойсаңыздар дагы болот. Кейбір бір туғандар жазып атат. Біз лайк басабыз. Сен ақша аласың дегендей қылып. Андай емес туғандар. Біз көргөзүп беребиз. Көрүңүздөр. 1 рубль 1.07 тиын, 1 доллар 87 сом 50 тиын. Өзбекстандан көріп атқандарға 1000 сом, 150 000 сум. Чөп базарда көрсөт. Мына туғандар ушул жерде мындай майда козулар бар екен, бирок жакшы козулар екен. Көрүңүздөрчү. Шундайлардан алам дегендер болсо, булар бул жерде кандай? Кочкор, кургачы? Барды кочкор. Барды кочкор. Мына эки чоңуну 15тен сурап атабыз. Экөөнү, чоңду. Кичинелерини 13тен беребиз. 13тен бересиздер. Булар 3 айлыктарбы? Канча айлык? 2 ай. Булар 2,5 айлыктар, булар 3,5. 3,5 айлыктар екен. Бүт кочкор, Бүт кочкор екен. Сүткө тойгон, булар, Тойгондор, Мына, сүткө тойгон. Доставка уюштуруп бересиңби? Доставка бар. Бар, Номер айтып коем, 221 0221 шашпай айт. 221 43 64 43 дейт. Доставка кылып беребиз. Доставка кылып беребиз дейт. Дагы бар үйдө? Урач бар дагы. Бар екен үйдө дагы. Мына көрөрмандар көрүп атат, тугандар. Мынакта да кочкор бар екен. Кочкор канча екен байке? Бас 80? 80 екен. Тишичи? Ha? 6 тиш екен. Ayçı oladı. Kança? Kança екен бағасы? Assalomu alaykum. Wa alaykum assalom. Жақсы. 30. Байкем қанша беріп отыр? 25. Сөйлешіп жатады, Сода. Жақсы. 30 дейт, мынакей қозылы қойлар бар екен басқа. Диқандардыкын көрсөтөбүз. Қозылы қойлар қаншадан? Инем? 40-тан. Тиштеричи? 6 тиш, 8 тиш, 6 тиш, 8, 2 тиштен 6 тишке чейин екен қозылар мына. 40-тан дейсің бе? Қаншадан сода болды? Сода. Бұл жаңы келді. Жаңы келіп тұрсың, Сода бол элек дейді, жаңы келіп тұр. Бұл берки беті туғандар. Ар жақта да аябай көп адамдар. Сода деген қызып отыр. Бүгін жекшембі күні шундай көп. Қочқор қанша? 120 байке. 120. Ва алейкум ассалам. Серикитчи. Қанша? 75. 75 дейді. 75. Қанша тиш бұл, 4 тиш екен. 60 беріп атасың ба, туған? Қанша екен? 4 тиш бе? 400 бар. Қанша беріп атасың тиш? Мен 5. 5 ке бе? Менен 60 çıktı. O boyat 60, живой вес 60, 350'den mi? Қаншадан? 360'dan даже. 5 менен бұл бербей ата, 5 менен бербей жатыр. 60 ile çıktı uşule. Çoğun екен ғой бұл. 60 килограмм çıktı. Қозылар қанша байке? 19. Біреу бе? Çoğun 19 000 екен. Музол қанша болды? 22 адам. Адам? Сатат екен 22-ге. Мынакей Соқұлық мал базары. Кеше бұл жерден bir қой көрінбейді. Бүгін жүріс қиын. Бұл қара қойлар қаншадан? Қозылар менен? 65 килограмм. 65-ке? Екеуіні бе? 65 000-ге береткен. Екі баш. Қозылы қой. Байке қандайсыз? Қаншадан алдыңыз? Сатам. Қаншадан? Сатам. Қаншадан? 19'dan. 19'dan. Семіз екені? Семіз buraya. Болады. Қозылы қой қанша болды байке? Алдыңыз бі? Жоқ, satılады. Қанша? 30 dedi. 30. Қозысы чоң екен. 30 дейді мына. Olsun жақсы екен, Қозысы жақсы екен. Азыр қозылар жақсы болып жатады да. Тазаланып. Чарбалар жоқ болып жатады. Çarbular evi bundan bir Мына туғандар. Қанша екен? Қочқор, бала. Балақай. Қанша? 55. 55 дейді. Қанша тиш? Тиш қозы ғой. Açıp болды, қозы екен.
Qancha ekan qozulu qo'y? 33. 33 deydi. Qozulu qo'y 33. Qancha qaldingiz eja? So'yish. 12 ming, mana. 12 mingga olib ketyapti tejabez. Semiz ekan. Он говорит, дома 4 есть. Qanchadan shular bayke? Shular bağlari. 22 dan bu so'ralgan bağlari. Tushirib berasizmi? Qanchadan bermedingiz bugun? 20 dan bo'ldi bu. 20 dan bo'ldi savdo berildi. Qanchadan bu? Dostlar. Bayke 35. Yaşı gene qo'y. 2 tish qo'zi minaki. 35. Qanchaga bermedingiz bayke? Aytingchi ko'rarmanlarga. 34. 34 ga? Oo, yaxshi mol. Erkekmi? Erkek 34 ga berildi. 500 so'm qo'shsa beradi bilasiz? Beradilar. Haq, sodangizni bersin. Bu qo'zlar qancha? 16dan deydi. 16 mingdan. Buna probka deydi, probka. El ko'p, bozor yaxshi bo'lib o'tadi, o'shaning uchun ko'p. Probkani tartib qo'yamiz deydi. Onun içine girishib etadi deydi. Assalomu alaykum. Merinos qancha? Merinos. Aq qo'y. 22. Oho. Bu qanday? Etke? Jo, et bag'atında. Qo'y bu? Qo'y. Jo, bishmal bu. Qo'y ekan. Mana 4 tish qo'y. 4 tish qo'y. Bo'ldi. Valeyküm. He, 7 dan bo'ldi. 6dan. 6dan mana. 6dan bo'ldi. 6dan bo'ldi deydi. Ayt, qancha? 35? 35. Qo'chqor bu. Ha, bo'z ekan, bo'z. Qo'zi. Birinchisini to'yda. Tish buzilak. Yaxshi. Qancha bo'ldi bu? 30dan so'ralyapti mana. Girever yerda probka. Ha, mana ke tug'andar, echki tartib qo'y, süt bag'itindagi deganlarga o'ta ko'p ekan bugun Soquluqda. Baykedan ma'lumot olib, ha, qana bularni aytaverasiz, qancha litrdan beradi? Yoshmi? 50 ming dedilar. 25 mingdan 50 mingga cheyin. Uloqlari menenmi? Uloqlari menen. Ha, Jelinlerini tartma, jelinlerini. kelinlerini ko'rsatasiz. Bit süt bag'itida ekan. Mana. Qalganlarini bayke bilan suylashaverasizlar. Nomer aytib qo'ying, nomer, telefon. 0776 78 78 0004. 0004 chalib suylashaverasizlar. Kengiri o'zingizlar ma'lumot olasizlar. Mana jelinlari. Qaysi teke? Qancha buningiz ko'k? 45 deydi mana. Teke. Nubiyskiy. Nubiyskiy. Men tartay. Ha, mana tekeler bugun ko'k bu yoqda. 25. Kurang 25 bu 20 ha? Echkilar shul yerda ekan mana ekan. Mana ko'ringizlar mana. Pul echkilar süt bag'atindami? 20 mingda. Ne olarchi? Almak emas, bu 2 litr sütü var ekan. Nomerini aytanda. 755 0755 97 20 mana Soquluqda ekan. Tekeler, mana echkilar. Mana ko'ringizlar. Chalaverasizlar baykega. Çok rahmat. Ha, mayli. Shunday, ha? Tartib. Mo qo'zli qo'ylar sotildimi? Qanchadan? Ha. Siznikimi? Qanchadan bağlari? 60. Son ekan biroq ha? Cho'ng qo'ylar. Shirokining baldari deydi. Shirokining baldari o. Liniyasini desa, Shiroki qartayib qolgan bo'lish kerak. Liniyasi bor deydi. Telefon aytasizmi? Ya bozordan sotasizmi? Bozordan sotam deydi. Shirokining balasi deydi. Dostlar,